Вӗсен ҫамрӑклӑхӗ калама ҫук йывӑр килнӗ, апла пулин те пуҫа усман. Вӗренсе тухса ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем пулнӑ. Шупашкарти Калинин район администрацийӗнче тыл тата ӗҫ ветеранӗсене медальпе чысларӗҫ. Вӗсем пурте Сӑр хӳтӗлев чиккине тӑвас ӗҫре тӑрӑшнӑ. Элӗк районӗнчи Вӑрманкас Юнтапа ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Зинаида Михеева ҫур ҫула яхӑн хӳтӗлев чиккине тунӑ ҫӗрте тӑрӑшнӑ. Ун чухне вунулттӑри хӗр пулнӑ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Сӑр хӗрринче талӑкӗпех окопсем чавнӑ. Вӑрман хатӗрлеме те тӑтӑшах явӑҫтарнӑ ҫамрӑксене. Ун чухне пире калчӗҫ, ну, ҫак хӗрача молодец, норма ставать тӑваттӑр, а норма панӑ. Нормӑна вара кашни кун тенӗ пек ставать тунӑ, норма тултарнӑ. А мӗнле тултарнӑ, хам та пӗлмест. Вара вӑрман касса ларсан сыпӑлаттӑмӑр, ҫураттӑмӑр, купа тӑваттӑмӑр. Вара маҫтӑр пырса пӳрне виҫсе каятчӗ. Вӑрманта вара эпир хӗлӗн-ҫӑвӗн тӑватӑ ҫул ӗҫлерӗм эп унта. Ҫав те вӑрман ӗҫленипе ҫаплах пурӑнап сывлӑх. Вӑрман сывлӑхӗпе пурӑнап пулмалла тесе хама хам мӑкӑртатап. Нуши нумай пулнӑ, анчах та чӑтнӑ, тет тӑхӑрвун ҫиччӗри Зинаида Михеевна. Вӑрҫӑ вӗҫленсен Шупашкара куҫнӑ, штукатур-малярта ӗҫленӗ. Мӑшӑрӗпе икӗ ача ура ҫине тӑратнӑ. Халӗ унӑн тӑватӑ мӑнук тата виҫӗ кӗҫӗн мӑнук. Мухтав Турра теп Турӑ чӑтӑм панӑ пире. Вара ҫавӑн пек халь те унака Ай-ой, тавтапуҫ, ҫӳлте аттемӗр, ҫӳлте аннемӗр, манӑн ҫак таранччен тасалӑх сывлӑх патӑр. Эп ҫапла ҫӳреп-ха, урапа утап-ха теп, ҫавӑн пек калаҫап вара хама хол. Августина Осокина та хӳтӗлев чиккине тӑвас ӗҫре хастар пулнӑ. Ялти йывӑр ӗҫе пӗчӗклех кӳленнӗскер ахаль пӗрре те ларман, тет. Вӑл Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫуралса ӳснӗ, педагогика институтне пӗтернӗ. Унтан Вӑрнар районӗнчи Аҫӑмҫырми шкулӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. 45 ҫул педагогикӑра тӑрӑшнӑ. Шкултах Августина Васильевна пулас мӑшӑрӗпе паллашнӑ. Вӗсем пилӗк ача пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ, мӑнукӗ те нумай. Тӳснӗ пулнӑ та, хӑть те йывӑр пулсан та ҫав тӳсӗ пулнипе ӗҫлеме ҫав тери япӑх пулман тесе калас пулать. Эп ӗҫлеме юратнӑ ачаран. Ҫавӑнпа ӗҫлесе ӳснӗскер мана ытла ҫав тери йывӑр пулнӑ тесе каламастӑп. Ҫав ҫав ӗҫе тумалла тенӗ пек тывра хурап эп ҫав ӗҫе ҫав вӑхӑтрах. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунӑ ӗҫе хутшӑннӑ 35 ветерана медальпе чысланӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра тата 26 хисеплӗ ватӑна чыслама палӑртнӑ. Вӗсем Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче, Элӗк, Пӑрачкав, Вӑрмар районӗсенче пурӑнакансем. Ҫак ветерансен ӗҫӗ пирӗн яланах асра пулмалла. Вӗсене асра хӑварас тесе, ҫамрӑксене вӗсем ҫине каласа парас тесе эпир вӗсене медаль, медальпе тивӗҫтеретпӗр. Унсӑр пуҫне республика шайӗнче мероприятисем малалла иртеҫҫӗ. Паянхи куна Куславкка районӗнче мемориал ҫӗкленсе пырать. Тӗлпулура ҫавӑн пекех Акулина Петровнапа Иван Афанасьевич Петровсене чысларӗҫ. Пурне те медальсӗр пуҫне чечек ҫыххисем парнелерӗҫ. Ветерансем пӗр-пӗринпе чылай вӑхӑт калаҫса ларчӗҫ. Вӗсен аса илмелли чӑнах та нумай. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан тӑшман ҫулне пӳлес тесе Чӑваш Енре кӗске вӑхӑтра 380 ҫухрӑм хӳтӗлев чикки тунӑ. Шартлама сивве пӑхмасӑр ик ҫӗрпӳне яхӑн ҫын ырми-канми тӑрӑшнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Владимир Синдеев.